nii et kõik gurmee teatrisse. Mina aga olen astunud muusikute sekka ja olen Vootele pilli tagant ära peletanud. Tere Vootele! Tervist! Ma küsin sult kohe ära selle klassikalise küsimuse, mida küsitakse umbes igat muusikult. Nii. Kust kohast te ammutate oma inspiratsiooni, oma ideid? Mis moodi lood sünnivad? Olgu, võttes arvasse praegust koosseis Varro Saptat, siis põhiliselt ikkagi Eesti pärimusmuusikast. Ma tihti otsin lihtsalt mingisuguse meloodia ja hakkan sinna kuidagi seadet tegema, meisterdama kodus ja siis prooviruumis juba paneme selle kõik kokku ja vormime looks. Nii et Eesti pärimusmuusikal on inspiratsiooni juures väga suur valikas. Linnukesed on mulle siristanud, et varsti on ka plaati oodata. Vastab mu informatsioon tõele. Ja sa oled õiged linnukesed endale puuri püüdnud. On tõesti nii. Ja loodetavasti saame märts-aprillis selle plaadi välja anda juba. Juba? Jah, et salvestusperiood hakkab juba lõppema ning nüüd on vaja viimist lõsata. On teil plaanis ka esitluskonserteid teha? Jah, paar tükki on ikka. On teil juba isegi ka kavas kirjas kuskil pukitud? Veel kahjuks ei ole. Veel ei ole. Ja. Ma kuulsin, et te plaanite ka hooandja kaudu sellele plaadile siis toetust saada. Ikka. Ma saan aru, et seda klippi vist veel olemas ei ole, aga mis on need kingitused, mida te inimestele pakute? Headele inimestele, kes saavad teid toetada, mis on need kingitused, mida te neile pakute? No, kui ma nüüd hakkaks mõtlema, veel ei ole täpselt seda paika pannud, aga... No, plaadi vähemalt saab. Plaadi kindlasti saab, aga omalt poolt ma võin näiteks lisada luuletuse ja... Ma arvan, et kui meid väga heldelt toetatakse, näiteks 500 euroga, siis me tuleme teeme ka õdusa koduse konserdi. Ja kui hästi moositakse, et siis võib-olla võin isegi õhtusööki valmistada. No, nii et siit on üleskutse, et minge ja toetage hooandjas Ars Saptat, siis võite saada omale nii pillimehe kui koka. Ja palun, siit jätkab nüüd Ars Sapta looga Väike Jaan. Olge rahul.